Wakacyjne warsztaty z pisanią po naszemu. Jest to forma pflegi językowo-kulturowej erbowizny Annaberglandu, które odbywają się bez cały sierpień we wsiach Rojziętów a Dolna. Jest to forma literatyzacji muttersprachlerów śląskiej Gołtki, którzy na bezdzień poradzą rządzić po naszemu, ale piszą fonetycznie i można pierwszy raz widzą śląski alfabet, co się mianuje ślabikosz. Jest to jeden z alfabetów, który w ostatnich 10-15 latach zdobył na popularności i w coraz więcej buchów se w nim wydobył. Warsztaty te pomagają nie no pisać, ale przede wszystkim czytać książki i teksty napisane po śląsku. Bo co jest pisane, to ostanie, a my zaś musimy poradzić to przeczytać. Dodatkowo warsztaty mają też formę wspierania świadomości i że werci se pielęgnować język, który dostaliśmy od naszych starzyków, to by se uświadomić i że jest to starą tradycją językową, którą sam była od stuleci. Annabergland jest to też region, który powstawał coraz więcej tekstów we ostatnich latach. Tutaj też analizował śląską Gołtkę już 100 lat nazad profesor Reinhold Wolesz, co se wychował na Annabergu i nagrał wtedy ludzi. Jako centralny region Górnego Śląska mamy kontakt z rozmaitnymi dialektalnymi formami naszej Gołtki. Czwarty tref pisania i czytania po śląsku elegancką geschichta była pierwszy raz, opuszczyła 3 inne trefy. Bardzo żałuję, że nie była, bo ludzie eleganccy, prowadzący bardzo dobrze umią z wszystkim sobie poradzić, no przekazać ta wiedza. Właśnie Jerzych trochę zło, że tamte trefy opuściła, ale powiem przy 4. trefie, pierwszym moim trefie, a przyszła chkla. Nie jest to łatwe, chociaż se pisze fonetycznie po śląsku, ta Gołtka używał, ale jak właśnie są zasady pisowni, no to już się trzeba nauczyć. Widzę, że to sobie utrwalą, jak sobie więcej już tego też widzi pisma, jak książka sobie już czyta, to już teraz też je łatwiej. Bez to, że ja rada, że chce i książka zebrała, bo to się tak bardziej będzie utrwalało. Według mnie to bardzo ważne, żeby przekazać ta nasza tradycja, ta geschichta i pokazać, że to nie jest wymysł w naszych głowach, to było i będzie. I mam nadzieję, że się to będzie rozwijało. Mam nadzieję, że będzie coraz to więcej chętnych. To wiedziałam, chcę ze plakatu na gminie. Tych plakatów mogło być więcej, ale tak sobie myślę, człowiek od człowieka, jak ktoś cię znał i wie, co ci je wert, to też dożdali. I oby przynajmniej teraz mogła wydawać swoja opinia, bo godą kamraci elegancko, miejsce też bardzo fajne, prosto wszystko przekazane. Te bajszpile to były chyba najlepsze, co pomogło mi się to nauczyć, zrozumieć. No i pan Adam super se dowo rady, to co umie też dali przekazać, no i widać, że nie opowiadał głupot. Mał Anung, o czym godą i wie, jak to dali dać. Także ja sobie życzę więcej takich spotkań jeszcze, nie? Ciao! Workshopy ze szrajbowaniu po śląsku we Ślabiku od Adama Kubika mogę was polecić, bo jest to native ze zachodu Górnego Śląska. Tuż on wie, jaka jest problematyka szrajbowania po śląsku we Ślabiku z perspektywy zachodu Górnego Śląska. Więc to jest też lżej unterrichtować ludzi, co brali teil we workshopie, a byli ze zachodu Górnego Śląska. Super interesant było widzieć, jakie entwiklował technologie, co by wyklarować ten ślabikorzowy szrajbunek, a obkej stowiać buchsztaba O z łódką, albo 2 buchsztaby Oły, bo to nie jest edycki kając einfach, kej stowiać te buchsztaby. Jednako ze zachodu Górnego Śląska, jako i ze wschodu Górnego Śląska native speakerom, ale to ino mały auszcuk z tego, co się we workshopie robiło. Większą sprawą, czemu się kali przyjacam na zachód Górnego Śląska, prawie do Annaberglandu, na trefy po śląsku, roztomańte, nie te workshopy, ale to jest inkse, co sam ludzie einfach gadają po śląsku, jak się ludzi tref po śląsku, to ludzie ze publikum też rządzą po śląsku. To dawał większy feeling we vergleichu ze
trefami choby w Katowicach. Często tak jest, co ludzie, co to kludzą się ansztręgują rządzić po śląsku, a publiką, co zdomanie koto po śląsku, to raczej koto po polsku. Bez to te trefy sam na zawodzie Górnego Śląska robią mi fest szpas. A je polecam. Był to na ten moment ostatni tref w Dolnej. Przed nami został jeszcze jeden tref, ostatni, wakacyjnych warsztatów zapisania po śląsku w Rojziętowie. Warsztaty mnie się bardzo podobały. Nauczył się ich moc i się cieszę, że wziął w tym udział. Możemy być radzi i że też młodzi ludzie uczestniczą w tych trefach. Zapraszamy Was wszystkich na ostatni tref w te wakacje 2025 do Rojziętowskiej Szkoły. Szczegóły znajdziecie sam na plakacie. Chowcie se, a do zajść.